ndikudziwa kunena kuti amalawi akuzifunsa kodi lero nifanya mukukamba nkhani zokhuza maiko akunja. Ndimafuna ndinene pano kuti pali zinthu zina zimene zikamachitika zimaoneka ngati nzakutali kamene sizikutikhuza, koma pakutha pa zonse siku lina zimatikhuza. Mwachisanzo ndikuyankhula pano mzumvesa chisoni kunena kuti amalawi akadagonabe pa nzere wa mafuta, koma nkhani imene tabwera pano ikutikhuza chifukwa mudamva kunena kuti anthu akupita akusintha njira yokulira mafuta ndi afuna government to government, ndiye anthu ananyamuka pano kupita ku United Arab Emirates, anayenda kumanja manja. Lero ndibafuna ndikuwuzeni kuti sangakuwuzeni iwo, koma nkhani zake ndi zimene tabwera nazo pano, ziganizo zina zimene timapanga ngati dziko. Nkhani ina imene tabwera nayo pano ndiyomvesa chisoni kunena kuti nkhani imene inatha kale mu pakati pa 2012 ndi 2013 nthawi imene mtsogoleri wa dziko lino anali Dr. Joyce Banda, kumene muliko mayi Dr. Joyce Banda amulandire maluwa anu. Nkhani ya nyanja munalimbana nayo, munathana nayo. Lero tili pano zomvesa manyazi, nkhani ija yabwereranso zikukhala ngati kuti chabwino. Ndinanena kuti ndiombera mkota pa chikalata chimene tili nacho, ndiye mundilole ndiyambe kuchilondola kaye, kenaka ndizapereka bwaloli kwa azinzanga kunena kuti aphere mphongo. Tikunena kuti pamene tikuyandikira chisankho cha pa 16 September, pali zinthu zingapo zonena kuti sizimakambidwa, atsogoleri tusafuna kuti zizikamba, koma zimenezo zimakhuza miyoyo ya Malawi pa moyo wathu wa siku ndi siku, komanso mwina kusogolo kuno zizakhala zikukhuza ana athu ndi zidzukulu zathu. Chifukwa chimenecho ife asidedi tapanga chiganizo kunena kuti sabata ndi sabata tizibweretsa nkhani zimenezo kufikira titamaliza. Tikamaliza tizayakakamiza azikuluakulu azipani, ma secretary general, ma president, komanso atsogoleri achinyamata kuti asaine zimenezo. Chifukwa mziko muno machitika chibwana chimachitika nchonena kuti mphamvu timakhala nazo siku limodzi lokavota. Tikangawavotera anthu aja amasanduka mabwana, amasanduka ma untouchables. So kuti tisinthe zinthu, kuti tibwezerese mphamvu kwa aini yake, mphamvu tisankhala nazo siku limodzi lokha, taganiza kuti tiyambe kufukula zinthu zimene anthu safuna kuti tizikambirana. Lero tabwera ndi nkhani ziwiri, nkhani ya kuvota mofuna kupyempyezera kapena kusonkhezera kuphedwa kwa anthu kumene kuchitika ku Gaza. Ndili ndi mzanga pano afotokoza bwino lomwe momveka, koma aliyense akudziwa kuti padakali panopa kuli nkhondo imene ikhuza Israel komanso Gaza, dera limene la Gaza limene anthu ambiri akutaya miyoyo siku ndi siku. Chomvesa chisoni monga nkhondo ina iliyonse ikumakhuza azimayi ndi ana. Ndiyeno iyi ndi nkhani imene anthu akuidziwa, mafora timakambirana, koma ngati dziko sinabwere poyera ndi kukambirana kuti kodi ndifa chani boma lathu la Malawi, United Nations itanena kuti asilikali a Israel asiye mtopolo umene akupangawo, boma lathu la Malawi tinavota kuti ayi asachoka anthu amenewa. Kodi voti imene inabwera chifukwa chani? Tili pomwepo kulinso nkhani ina ndanena kale, nkhani ya nyanja. Tikuyankhula pano abale athu ku Tanzania asintha mapo awo, ndipo awapempha ophunzira awo kunena kuti pali kusintha pa malire a nyanja ya Malawi. Nkhani ili nkamwakamwa tidaona nduna amene amayankhulira boma a Moses Kunkuyu akulandira mphaso kuchokera ku boma lomwe la Tanzania, koma mukayang'ana mphasoyo pali mapuwo akuoneka kuti nyanja imene timayiziwa ija si imeneyo, yasunthikako. Ndiyeno chibwerere mapu amenewa, komanso kulikanema wina amene akuzungulira onena kuti ananena ndunawo kuti akuigulisa nyanjayo kuti apeze forex. Mpaka na pano Dr. Chakwera akhala chete, komanso nduna yawo a Moses Kunkuyu akhala chete. Ndi amalawi akufunsa kuti kodi chete ameneyi akutanthauza kuti ndizoonadi gawo lija la nyanja lija lapita? Funso lina akufunsa kuti kodi chete ameneyi akutanthauza kuti Dr. Chakwera ndi boma lawo la Malawi Congress Party agulisadi nyanjayo? Funso lina anthu akuzifunsa kuti chete ameneyi kodi ndi mantha? Ngati ali mantha timafuna takumbusa Chakwera kuti pa 28 June mchaka cha 2020 analumbira kunena kuti akhala president wa number 6 wa Malawi, koma azatumikira mtundu wa Malawi komanso kuteteza constitution. Ndiye constitution ija yagonera ponena kuti dziko la Malawi lili ndi malire ake aliyense amene tikuwadziwa. Ndiyeno ngati chete amene ali mantha, ndibwereze kuti ngati chete amene akuchita Dr. Chakwera ndi boma lawo la Malawi Congress Party, chifukwa
chitumphukire nkhani ya nyanja kuti ku Tanzania awapempha ophunzira kapenanso aphunzitsi kuti aziphunzitsa mapu asopano malire asopano ngati chete amene akuthandiza kuti akuchita mantha ndiye kuti ndi anthu olakwika mboma. Komanso apalamulamulandu chifukwa adalonjeza kuti azateteza constitution komanso azateteza malire a dziko lino. Ndiye ngati kuli mantha atule pansi udindo kunena kuti udindowo upite kwa anthu ena amene sazachita mantha kuteteza dziko lino, kuteteza constitution komanso kuteteza zinthu zimene tili nazo. Ndapereka kale chisanzo kuti asanabwere Achakwera tinali ndi president ena nkhani imene inabwera mu nthawi ya ulamuliro wa Dr. Joyce Banda Malemu Mpingu wa Mthaleka atangomwalira kumene. Dr. Joyce Banda sanaganize kawiri katatu adachita zofunikira nkhani imene yainatha. Ndiye sikuganiza kuti panopa tiyambe kuganiza kuti Tanzania ikutitola. Sindifuna tifike kumeneko. Koma tikamamaliza press briefing ino Moses Kunkuyu popeza mukumva mukambirane ndi Dr. Lazarus Chakwera kuti Amalawi akufunsa kuti kodi nyanja yapita, nyanja magulisa kapena mukuchita mantha. Ndiye kati muchita mantha mukulakwira lamulo fa mudalonjeza kuti muzateteza constitution without fear and favor. Ndiye mantha amene akuchokera kuti. Choncho tikamamaliza pano sitifunanso nkhani yakachetechete. Nkhani ina ndionera kuti ndinanena kuti dziko la Malawi si chilumba. Tili ndi ubale ndi maiko osiyanasiyana. Ndi chake mukapita ku Lilongwe mukapeza kuti nyumba zambiri, maofisi ambiri ndi maofisi a akazembe. Kusonyeza kuti zina zimene zimachitika m'maiko ena tifune tisafune zimatikhuza. Kanthawi kangapo Dr. Lazarus Chakwera anthu akafunsa kuti boma lanu likulephera chifukwa chani, ankanamizira kuti kuli nkhondo, akamba za ku Ukraine, akamba za ku Mozambique, kusonyeza kuti chilichonse chimene chingachitike kwina chingatikhuze. Ndi anthu kumadaba kuti asidedi bwanji mukamba nkhani za nkhondo ya ku Israel. Ndinene pano kuti ife amene timayankhulira anthu amene timamenya maufulu osiyanasiyana a anthu tipali mfundo zimene timasatira. Mwachisanzo maufulu a anthu umapasidwa munthu pachibadwidwe. Kusonyeza kuti mwachisanzo ufulu wa moyo ndi ufulu onena kuti ulipo munthu sangakulande. Komanso maufulu anthu pa Chingerezi mati they are universal. Kusonyeza kuti ife lero sitingamenyere maufulu ku Malawi kuno ndikunena kuti maufulu aku Israel kapena ku Gaza tawasiya, kapena maufulu ku Nigeria tawasiya, kapena maufulu aku Zimbabwe tawasiya. Ndifake zinthu zikathina mmaona kuti ngati ku Malawi kuno kumabweranso anthu omenyera maufulu ochokera maiko ena kuzatithandizira. Choncho dziko la Malawi si dziko la pachilumba, we are within the global village. Therefore my issues amene akuchitika maiko ena amatikhuza. Choncho mmene ndawerengera mu Chingerezi mucha dziko la Malawi ukangati kuti pali kusakhazikika pa ziganizo zathu pokhuza kayendesedwe ka ubale wathu ndi maiko ena. Mwachisanzo tili ndi mgwirizano umene unakasainidwa ku Roma onena kuti boma la Malawi lili gawo limodzi la khoti lija loonetsa kuti anthu asamakhale ndi mphamvu zopitirira la ICC. Munthu akamangochita kuchita chidamulo, kuzunza anthu, kupha anthu, mosasamala kuti anthu ndi anthu, munthu amene amakazengedwa mulandu ku khoti lalikulu la padziko lonse lapansi la ICC. Ndiyeno boma la Malawi tidasayina nawo mu chaka cha 2002. Ndiye sikudabwisa kuti tidagwizana mgwirizano onena kuti tisayang'anire kapena kulolera anthu ena akuzunza anthu mwadala kapena kupha anthu mwadala. Koma mukayang'ana pakati apa kavotedwe kwathu ku makamaka ku mgwirizano uja wa maiko onse adziko lonse lapansi wa United Nations atanena kuti zimene zikuchitika zimene akupanga Israel ku Gaza nzosaloledwa, akuputa milandu, akulakwira dziko, akulakwira mtundu wa anthu. Achakwera ndi boma lawo anakavota kuti nkhondo ichipitirire. Ndi anthu akudabwa kuti kodi zimenezi adafunsa yani. Ndiye tabwera pano kupereka mauthenga koyambirira tafotokoza bwino lomwe, komanso mzanga Phiri ali fotokoza bwino lomwe, koma tikufunsa mafunso ku nduna woona ubale wa dziko lino ndi maiko ena kuti kodi nkhani yonena kuti Achakwera akavote kuti ayi nkhondo isathe zimene zidakambirana kuti ngati ziko dakambirana kuti chifukwa mukumbukire kuti Achakwera anali kunja kwa boma. Ndiye adachita kampeni tidawasankha pa 23 June 2020. Kusonyeza kuti ife ndi amene timawatuma. Ngani ngati iyeyi asanakapange chiganizo amene kuti afunse maganizo a Malawi. Mukawerenga section 12 ikunenera kuti mphamvu zimene akugwiritsa ntchito nzobwereka. Aini yake ndinu ndi ine. Ndiye tikufuna unduna woona ubale wa dziko lino maiko ena ufotokoze
kuti kodi nkhani imene adakayikambirana kuti tikapita ku UN kukavota tizikavota kuti ayi nkhondo ija isathe. Chinthu chachiwiri, mdziko muno tili ndi unduna wa zachilungamo. Tikufuna kweneku atifotokozere kuti kodi uphungu kapena ulangizi wonena kuti achakwera zikavota ayi adaupereka liti kwa Dr. Lazarus Chakwera, ndi cholinga chawo popereka uthenga umene unali motani. Chinthu china ndionera kuti afotokozere mtundu wa Malawi kuti ngati unduna wa zachilungamo akuona ngati kuti ndi chilungamo kuti anthu amene tinakasayina mgwirizano mu chaka cha 2002 kuti ife sitizigwirizana ndi anthu amene akuzunza anthu, sitizigwirizana ndi anthu amene akupha anthu, lero tizikavota kuti ayi. Kapena tinene kuti mwina Dr. Lazarus Chakwera ndipo Malawi la Malawi Congress Party akusunga mpeni kumphasa, ndisi kunaka afuna kuti tikaza waneneza ku ICC azazembe asakayankhe mlandu. Nanena kale kuti tapanga chiganizo choti tizibweresa nkhani zimene kwinako sangayerekeze kuzikamba, tizibweresa nkhani zonena kuti ena sangafuna kuti zibwere poyera, koma panopa ngati njira imodzi yokhayo yofuna kukonza dziko tizibweresa. Ndipo ndifuna ndikuwuzeni makamaka achinyamata kunena kuti nkhani imene tikubweresa ndi yokhuza inu. Muziko muno mukupangidwa ziganizo zimene zikuoneka kuti zikumavuta kuti kodi cholinga chake ndi chani. Mukamaona mziko muno mafuta mulibe, ndanena kale kuti nkhani yake kukhuzana ndi iyi fa kumene kunapitidwa kuja anthu sanganatimva ifa yona kuti tikuyikira kumbuyo anthu amene akuzunza anthu ku Middle East. Nkhani ya forex ndiomvesa chisoni kwapangidwanso chiganizo chonena kuti anthu ndalama zawo koma azichita kuuzidwa zofuna kuchita. Kuli lamulo lakhazikisidwa yokhuza ndalama zakunja. Ndiye lamulo imene lingalisitengedwa bwino litimaliza. Mziko muno sitikhalanso ndalama yakunja. Ndiye imene nkhani yayikulu sinimafuna kuti ningoyikamba koyambirira kuja ngati mongotumphula. Ndi nkhani imene sindike kwambiri musonkhano watu nkhani wina. Kumene tikubweraku kufika sezono siku ndi siku tizipanga misonkhano watu nkhani. Amanena kuti wandisokosera nkulinga utatani utamva. Ndiye ndayankhula kwambiri, ndimafuna 2 minutes ndipereke bwaloli kwa mzanga Comrade Phiri kuti aphere mphongo komanso atiunikire pa nkhani ya nkhondo ya ku Israel ndi Gaza imene ikukhuzira dziko lathu la Malawi. Zikomo kwambiri. 2 minutes. Zikomo kwambiri Comrade Namiwa. Monga mmene akambira Comrade kuti mwina titankhula kwambiri mchichewa popangira kuti tikufuna kuti no amalawi ambiri atimve bwinobwino. Ine ndikambe kwambiri nkhani ya ku Gaza. I think tonse muno kuphatikizana tulankhani tikudziwa kunena kuti no isanafike 1947 kudalibe dziko lotchedwa Israel. Kumene lero timakamba kuti ndi Israel kuja, kalero kunkatchedwa kuti no ku Palestine. Koma chifukwa cha kuti Britain ndi azinzache adaona kuti Ayuda amene amavutika ku Europe akuyenera abwerere kwawo, ndi adakamba kuti bwanji tigawe derali, tikhaleni mbali ina ya Ayuda ina ya ma-Arabs. Ya Ayuda itchedwe kuti Israel, ya ma-Arabs ndi imene adaganiza kunena kuti no ikhale Palestine. Ndiye chifukwa cha ndale za dziko America, Britain ndi azinzake, dziko ili la Israel lidakhazikitsidwa, koma la Palestine sinakhazikitsidwe. Pa chifukwa chimenecho ma-Palestina akhala ndithu akudandaula kuti bwanji ifenso mutilole tikhale ndi dziko lathu lokhazikika. Ndiye chimene chinapangisa kuti Israel pokhala ni mphamvu ni mangolomera kuti ife ndi dziko lokhazikika adzipita adzikalanda malo ama-Arabs. Now imeneyo ndi topic ya tsiku lina, ndimangofuna kuti background kuti muna makama Malawi tidziwe chinthu chimenechi. Ndiye fonso nkumati ife ya Malawi kuyambira 1915 kubwera mpaka 1961, 63 mpaka 64 tinkafuna kukhala dziko loyima palokha kuti yayi ife tunafenso tikuzunzika. Ndiye adalola maiko onse ali panga support. Lero tingakhale dziko lomapita kukavota kuti anzathu asakhale dziko loyima palokha. Muchingerezi tikoza kunena kuti no, that's a contradiction. Okay, tibwere ku nkhani ya nkhondo. Chimene chidachitika nchonena kuti chifukwa chokamba kuti akulandidwa malo ndi kudapangidwa magulu ena okuti adziziteteza, ndipo limodzi mwa gulu limeneli ndi la Hamas. Nnene pano kuti munyengo zina Hamas sichita bwino, ndipo zimenezo tikuyenera kuvomereza, koma timanena kunena kuti mayang'ana kuti okay uyu sakuchita bwino chifukwa chani. Now chimene chimachitika dziko lapansi limati Israel ikapita kukapha anthu ku Palestine amanena kuti no, Israel ndi ufulu woziteteza. Hamas ikangoti ipangeza mtopola amati yayi limene ndi gulu lazigawenga. Ndiye pa chifukwa chimenecho nthawi zambiri atolankhani mumangolemba nkhani zabwino
zimene Israel yapanga simmakamba nkhani iliyonse yabwino imene ku Palestine iso imachitika. Ichi nchilungamo chifukwa cha media yathu pa kuyambira maiko akunja tikakamba za CNN, BBC imaoneka kuti mapanga side ndi anzathu aku Israel. Tibwere pa nkhani ya lero. Dziko la Malawi lapezeka kuti dziko lokhalo muno mu SADC komanso mukayang'ana mu Africa limene limapita kumene kuja ndi makavotera kuti nkhondo imene Israel ikuchita ku Palestine kapena ku Gaza isathe. Akunena kuti no nzoyenera kuti ana adziphedwabe, ati nzoyenera kuti azimayi adziphedwa, ndi zoyenera kuti achikulire adziphedwa. Akutero ndithu atsogoleri wathu kuno ku Malawi. Ndefunso nkumanena kuti ife tini mtsogoleri amene ali ndi mbiri yokuti adali mbusa nzachidziwikire palibenso mtsutso. Chachiwiri kuphatikiza pa zimene zalembedwa mu kalatayi, Malawi ndi signatory wa Genocide Convention komanso ndi member wa Human Rights Council ku United Nations. Kusonyeza kuti ngati dziko ifeyo tikuyenera nthu kumalimbikitsa mtendere pa dziko lapansi komanso osalola mpungwepungwe wina uliwonse umene ungachitike m'mayiko ena. Funso nkumati posatenga nawo gawo kulimbikitsa mtendere pa dziko lapansi monga mmene tikuchitira ku Palestine. Famwina funso nkumati nkhani ya ku Palestine ikuti khuza bwanji. Mu Chingereza amakamba kunena kuti no, when we say kunena kuti no we are against genocide, we mean genocide for all. Not so my brother. Yes. Genocide for all. Not genocide for you and not me. Ndiye kuti no ngati tukamba no pa nkhani ya genocide ndiye tukambaso za ku Palestine. So zikutikhuza mmene akambira Comrade Namiwa chifukwa choti Malawi si Ireland. Ndeni mafuna ninene kuti paliso maganizo ena kunjako amene anthu amaona ngati nkhondo imene ikuchitika ku Palestine ija ndiye pakati pa Khristu ndi Asilamu. Nene kuti ayi chifukwa ndikulankhula pano ndi Khristu ndithu weniweni. Koma nkhondo imene ijayo ndi ya mtundu wa anthu amene akuchokera Ayuda kumenyana ndi ma-Arabs. Mwamva inu ku Palestine machalichi akuphulitsidwa. Machalichi amene aja si Asilamu. Kumeneja kula Asilamu, kula Khristu ndi anthunso azipembedzo zina. So ndimafana ndikambe kuti nkhondo imeneja si ya Khristu ndi Asilamu ayi. Koma ndi ya anzathu a Chiyuda ndi awa ma-Arabs. Tisayiwalenso kuti Israel si dziko la Chikhristu, ndi dziko la Chiyuda. Now, fast forward. Kapena chilipo chimene atsogoleri wathu motsogozedwa mwe ndi president akupanga benefit kuchokera ku Israel chimene ife tikuchidziwa ndi chifukwa chake akumapita kumene kuja nkuma kapani nkhondo isati pitirizani beni kupha anthu. Mwina wena nkumati yayi tikumatumizira chinyamata kuti akagwire ntchito ku Israel. Funso nkumati ndi Malawi yokha yomwe ikutumiza chinyamata? Fa maiko onse amene akutumiza chinyamata ku Israel ikafika nkhani ya nkhondo akumati aya akuluakulu nkhondo imene ichonde ife tikanakonda kunena kuti ite. Kuphera mphongo mmene akambira Comrade ndimafuna nene mosapyatira ayi. Maiko amene amamvera chisoni Palestine ndi ambiri mwa maiko ndi amene amapanga mafuta. Iyo si nkhani yobisa ya. Ndiye dziko silingabwere pa mtunda nkunena kuti ife tikulangani mu njira iyi. Chifukwa tikamaka nkhani za forex hachabwino tikoza kutero koma funso nkumakamba kunena kuti ndezi mafika mpaka zafika. Fa mavuto ngati amene takumana nawo. Ndiye timafuna tipempha atsogoleri wathu kuti yayi bwanje musinthe ziganizo ngati zimenezi. Pitani kumene kuja kapempheni kuti nkhondo ite, mupange ubale ndi maiko ena amatithandiza mu zinthu zosiyana. Chifukwa mmene akambira tinapita kuchita bwera kumanja anakamba president kuti yayi abweranso anthu a February kuti adzakambira ndi ma officials. Tidamva minister kuti yayi zimayenera kutero koma ngati zimayenera kutero sankadziwa nchifukwa chana ankapita. Fa ngati amayenera kuti abwerewo ndiye kuti tikanangodikira anthu achabwere. So zingachite bwino Malawi itasintha chiganizo chimenechi ndikulimbikitsa mtendere monga mmene akambira Comrade ndicho linga chonena kuti mwina mavuto ngati amene tikumana nawo mavuto amenewa tisazakumane nawonso. Ndikafika pamene apo ndapatsirenso Comrade kuti mwina tipitilize program. Zikomo kwambiri Comrade. Ndikuthokozeni Comrade chifukwa chopereka context. Ndikupita kuti panopa Amalawi ino amvesa kuti tili pano ifa chani. Ndanena kale kuyambira kuti kuli zinthu zina atsogoleri athu safuna kuti muziziziwa. Chifukwa tinangomva anthu akunyamuka ayi tikupita kukapanga mafuta akhala ngambwi ndikuyankhula pano mmene ndimabwera mu bypass mu. So mizere iwiri bypass kuchoka pa Bunda kumapita ku Chakwanche sapo uku nsewu nawo ukanika kuti tiduse. Ndiye pokhapokha ngati konzanso ziganizo zathu monga mmene anena Comrade Phiri iyiona kuti ati tipeza mafuta ku Middle East kangati kuti ndi nthabwala chabe.
ndifaka akulu aja popeza ni munthu wankulu sakananena kuti kuja ndaenda kumanja and February akunenedwa uja ngati sintha ziganizo zathu izi kumejanso tiyenda kumanja ndina yankhula kale kwambiri pano tili ndi Abiti Seeded iwowa ndi mayi amene sabwerera mbuyo nthawi zonse akamva kuti tili ndi press briefing amati ndikakhala konko ndimafuna chifukwa cha vuto la nthawi ndikupaseni 30 seconds muphere mphongo pa zimene takambirana. Zikomo kwambiri nesa pa nkhani ya nyanja Mayi Joyce Banda nkhani imene anathana nayo ulemu wanu Mayi Joyce Banda tikuona kuti kwalandiridwa mapo funso nkumati kodi ndiye kuti nyanja yagulitsidwa kapena ayi amalawi kunjaku ali tcheru udikirira chifukwa tili chete kwambiri takhala chete amalawi kudikira kuti aone kuti nyanja yagulitsidwa kapena sinagulitsidwe tikukufunsani kumenepo ndipo amalawi mwauze chilungamo kuti nyanja yagulitsidwa kapena ayi. Amayi Joyce Banda anathana nazo zonse panalibenso kuti panali mpungwepungwe wokuti chani mwakuti sanalimbane nawo anthu aja anasira Amayi Joyce Banda nyanja ija kukhala ndithu nyanja ya Malawi ulemu wanu mayi ndeti kuti kumene koko muti yankhe tikudikira mwatcheru nyanja yagulitsidwa kapena sinagulitsidwe amalawi akudikira kumeneko chete uyu takhalayo satithandiza ngati fa Malawi ziko mawu amenewo Abiti kuyankhula kuyimirira azimayi onse nkhani ya nyanjayi hayi ndithu lero lomwe tikudikira tikuganiza kuti achakwera tiyankhula mazulo ano kapena Moses Kunkuyo. This is a press briefing. It is your show. It is not our show. Nonetheless, we are supposed to provide the gist and the background why we invited you. Allow me to open the floor for questions. Ndi manena kuti uno msonkhano wa atolankhani muchipinda chino mwadziwa ena mukwadziwanso ndiye tikhati kulephera ngati sapase mpata woti atifunse mafunso zikhala ngati kutiso sunali msonkhano wa atolankhani choncho mmene mapangira mutchula zina lanu nyumba imene mukuyimira kenaka mutifunsa funso. Zikomo kwambiri. The floor is open. Mwalifu saboma, mwalifu ya bomba, kulifunsa, kumfa kuti kodi chifukwa chani, machisanzo siku ya mulago, akalikuza nyanja kumaso, chifukwa chani, inatenga kwa mzumene, mkotela, maka kufuna kumira kuti, konde mineli, mziko, maka kama iwa Israel, di Palestine, amina ite, ikale ibiti yabe, chifukwa chani, antara kwa chikenzo chinejo, so mfani kwa visi sa wikodi, naishira bomba halo, mwalite za kapena umuli funsa kuzila pa nyumba za lebo zitumwambi. Nditokoze kwambiri tinene pano kuti mukazaona angafuira kumchamba yankula mjobe mkati mwachitika zambiri amene mukazaona chule akudumpa masana chokera kumuna kwake ndikumati bila kubali kwenye moto mukuzopena kunawo mcholemera kwambiri kuposa moto umene akupitawo. Nkhani yakavotedwe amalawi ayankhula kwachitika ma meeting ndifakelo tikubwera poyera kunena kuti mwina nkhani chifukwa choti akunyalanya zaifota amalawi samaidziwa ndifake tina ifotokoza bwino mokhweka kuti tikuyankhula pano kuli nkhondo
anthu akuphedwa mwachisawawa. Ndiyeno United Nations inanena kuti tapanga resolution, tapanga chiganizo asilikali awa Israel achoke kumeneku kusenza kuti nkhondo jaithe. Ndipo popeza timwazika muchizungu mwina zimapepuka lero ifa kuti abwera pano kuti amalawa amvesese achakwera anakafuta kuti ayi asilikali asachoke. Mfanira kuti pali zinthu zina anthu amakhala ngati akubisala ifa kuti timakambirana maforamu ena koma lero tabwera panopa kusakuza na Malawi kuti achakwerawa ni munthu wokonda nkhondo akupyepyezera nkhondo. Ndefe zamba kuti opsa kuna kuti kodi maganizo amene anachokera kuti fa mwina kukakamira umeneku akonza upandu afuna ayambeso kuphandu Malawi kunoko. Ndiye sinafike pamene popo akazayamba kupanga za upandu kunoko tikazapitisa kwa ICC azayamba kudumpha. Ifake lero ufuna kuti atiuze kunena kuti anauza ndani unduna waona za ubale wa dziko ndi mayiko ena Foreign Affairs anene kuti decision imene anakakambirana kuti mkugwiza andi anapanga adaunikira mfundo zanji kuti apange chiganizo chimenechi. Ndiye kuyankha funso lanu kwakhala meeting usana ndi usiku kukambirana ndi anduna Foreign Affairs ana September koma zimaoneka kuti amayima ndithu njingu mwadaba kuti kodi munthu president padakali pano amene kuti lamula ndi mbusa kuzuka kufunikira kwa moyo ndifuna chani akukhala kumbali ya anthu amene akupanga zinthu zosayenera. Ndifuna kuti tisanapite ku chisankho cha mafati ambe kudziwa kunena kuti a president athu nkhondo ya ku Gaza kuti ayi pamene chikhalirecho nkhondo imakhuza amayi ndi ana. Ndiyeno nkhani ya nkhondo imangokweka mukamakamba mukamawina kutali kwayamba tinkakamba za Ukraine anthu anakagona maiko mabedi awo bwinobwino nyumba mwawo bwinobwino mamawa anazuka kulimbirana zipata kuti atuluke kumene kukakhala ma refugees. Anthu amasiya nyumba zawo, amasiya anawo, amasiya minda yawo, nkasanduka anthu opempha malo kwina kwache. Posachedwa pompa, pafupi pompa ku Mozambique ndi kuyankhula pano, sukulu zina ku Nsanje ndi kuchikwawa sanasegulire. Kwabwera anthu oti athawa ku Mozambique. Ndiye nkhani ya nkhondo iyi imakweka tikamangokamba koma siku lina ndimene zikuchitikira mzakhala ndi ife. Ndifake tanena kuti sanafike kumeneko lero pano tiyambe kumakamba zinthu zimene sizikambidwa kuti nchifukwa chani mukupanga ziganizo zodabwisanso. Chikhalirecho pali kususana chifukwa tinasaina kale kunena kuti ife ngati Malawi sizayikira kumbuyo nchitidwe wongophana, sizayikira kumbuyo nchitidwe wozunza anthu. Ndi lero ikabwera nthawi yoti tivote malamo kuti tigwiritse ntchito zimene tidanena zija tikumapanganso zosusana ndi zimenezo. Nkhani yachiwiri nkhani ya nyanja pali zinthu zina zofunika kuzikambirana mwanthabwala koma pali zinthu zina simafunika kuziyika ntchezero. Ndanena kale kuti Dr. Lazarus Chakwera asanayambe kulamula ngati mtsogoleri wa dziko lino anakalumbira apo pa Malawi Square pa BICC paja malumbiro wawo adanena kuti azateteza malamulo a dziko lino. Ndiye lamulo la dziko lino number 1 ndiona kuti dziko la Malawi ndi dziko loyima palokha. Ndiye lili ndi malire ake amene ali ndi mwamba mu air nthaka komanso pamadzi. Mafuna tisindike pamene tikangokamba za malire sikuti mangokamba tikungamba nkhani ya pamadzi ya ndi mwamba umu mlengalenga pa nthaka pano komanso pamadzi. Adalumbira poyera kuti azateteza mopanda mantha kapena kukondera. Ndiye lero chete wanu ku Tanzania akuchita mantha kapena president Mayuja waopseza Chakwerawo. Ndiye ngati akuchita mantha sitingakhale ni mtsogoleri wa mantha. Ifatanena kuti nkhani iyi mazulu alero ayankhule ndi mtundu wa Malawi. Famapuwo adapasidwa ndi nduna yawo imene amayankhulira. Kodi mapu ajepo wapasa adagwizana zotani? Mmene amalandira samaona ngati sanaone nanga popeza kuti anthu ayankhula ndifa chana akhala chete. And kubwera kwa pano ndiye kwapanga ingenjiko because we say the media is a fourth arm of government. Kuloko panopa tabwera pano njira kuonjezera pa makoti nyumba ya malamulo komanso president ndi nduna inu ndi nthambi ina imene imathandizira kuyendesa dziko. So sanganene kuti sanamve uthenga wa aumva zikomo kwambiri. Nkutega comrade mkhoza kuonjezera 30 seconds. Mangofuna kuti muna sinkanaonjezera kuti makambakale koma anotapanga engage boma mu njira zosiyana-siyana. Anthu unamana kambira anasetembo nakumana makala atalembera komanso natula ndi mboni mwakhala mukuona anthu kuyenda pansewu ku Blantyre
ife tidayenda tuma thousands pakati pa munaona anthu ku Mangochi anaenda pansewu nkhani yake yomwe yaugaza. Komanso mthokoze zathu ma human rights defenders, munaona kuti mmene amakumana miyezi iwiri yapitayo adayilankhula nkhani imeneyo ndipo motsindika kuti ya boma sili kuchita bwino. So ndikhoza kunena kuti bomalo lalankhulidwa ndithu mokwana, mwina chimene chikungovuta chonena tati uze kuti nchani chimene akupindula kumeneku chimene ife sitikuchidziwa. For upindula una anthu ochepa ndati uze ochepa kuti lino kuti ku Israel kwalonjeza chani chimene ife sitikuchidziwa, kuopa mawa chifukwa ziganizo ngati izi amadzalipire tsiku lina ndi ana athu. Mmene akambirawa nkhondo ili ku Malawi tsiku lina tiyerekeze chifukwa zamawa sizidziwika, ndi mayiko ena aja azikavota kuti asiyena Malawi adziphedwa isathe tidzamva bwanji, chifukwa pali mawu amanena kuti no chimene umafuna kuti umpangire nzako chidzikhala chimene iwenso umalakalaka chita kuchitikira. Azikumakwambiri. Do unto others what exactly you want others to do unto you. Zimene akuyankhula zimenezo, koma human rights are universal. Sitinganene kuti iya ife timayankhulapo ndiye tisiye ena uko anthu akuphedwa, ayi si choncho. Koma nkhani ndimene akufunsafunso kuti nkuthekatu pali zina zimene mukupindula zimene ife sitikupindula. Fa chimene tikanapindula ife tingugwizana wa mafutawo. Lero utaonani nkhani ya mafuta yafika pomvesa chisoni komanso popasa manyazi. Imeneyo tingoyira mbalala koma musapeneke musakayike. Tili pano asidedi tibwera nayonso musadere nkhawa. Nkhani ya fertilizer tikudziwanso, nkhani ya chiteze takati kukamba, zonena kuti forex abweresa lamulo lina limene lipangise kuti forex isuweretu tanena komanso tinena, ndiye zikuoneka kuti lero mafunso ambiri mulibe. Ndifuna kuti muchichokere kwa inu musanene kuti anatiseka pakamwa sida kusekeni pakamwa eti. Mafunso abwere. Ine ndi Emmanuel Chocha kuchokera ku Luntha TV. Mwakamba nkhani zambiri ndipo mukulankhula kwanu wanena kuti mu nkhani zonsezi zimene zikuchitika boma sili kubwera poyera, ndipo mwapempha president komanso a Minister of Information kuti abwere poyera. Kodi nanga akakhala kuti akhalabe chete sakubwera poyera, inu ngati bungwe limene mukuyimirira Amalawi muwathandize Amalawi motani? Zikomo kwambiri. Comrade Phiri anayikamba bwino kwa yomaliza yakugaza chakuti tingoyerekeza kuti ku Malawi kuno anthu ena akatithira nkhondo. Ndiye United Nations ikunena kuti tikulamula kunena kuti anthu amene ajamene athira nkhondo Amalawi achokeko. Ndiye ena akazina kuti ayo asachoke pamene ife tikutaya kondedwa athu siku ndi siku. Tingamve bwanji. Ndiye sinkhani yocheza. It's a serious matter. It's a no laughing matter. A right to life is a right. First ungapanga exercise right ine nonse without life. So tukubira kuti zimene takamba apa nzofunikira achakwera ndi boma la usanya la Nyanza. Nkhani ya malire anyanja sinimafuna kuyankhula kumapeza mafusafusa zimene ndiyankha kunena ndiyankhula kuti chete amene uja Tanzania yati ingati ita atengedi pamene paja musaiwale kuti ukosote ndi Mozambique. Chita ale president jani kuti atengeke koso Mbalina. Ndiye Mbalina ndi Zambia. Banja atanena kuti yayi malire athu akubwera chapa pa kamwendo. Tizane kuti jani. Mbalina ayi Mozambique kazanena kuti kale to planta inali athu. Tizatani. There is a reason why we are known as a sovereign state. There is a reason why we need to defend our territory. And I know the territory is both air, land and water. So I think today we are touching on really pertinent matters that if you are in a serious country they should have been addressed there and then. Don't know what we are a serious country. Ngani anyanjai base banole lolo siti kana bwera nspono moza yankula ngani ile kambidwa kale because anzatu ku Tanzania they are serious about it. Kuchita kuna kuti kwauza kuti ana inu musikaphunzira mapo awo
ife tikukhala ngati we are pretending kuti sinachitike. Ndiyeno ofunsa kuti nanga atabwera ku Mozambique kunena kuti kuchokera konseku kufika ku Blantyre ndi mbali yathu titani. Ndiye Mozambique mbali yake kuzabwera kuti ife mbali yathunso ifikira padeza. Uku Tanzania kuzanena kuti ife nchinji yense ndi wathu tizatani. So tisamalekerere zinthu and after all Dr. Lazarus Chakwera took an oath. It's not just a question of hearsay, it's not a question of kuti tingoganiza, koma he publicly took an oath. There's a reason why the framers of the Constitution included that aspect, that before ascending into the high office, before ascending into that serious office to fly Malawi flag, someone, the occupant, ought to undergo that process. And process muchi amakamba kuti without fear and favor. Supano ndo manthawa kuchokera kuti zikomo kwambiri. Chifukwa cha nthawi komanso zikuoneka kuti mafunso ambiri lero kulibe, ndimafuna mundilole tisendere zonse, koma tisanatere 30 seconds comrade P. Zikomo kwambiri. Ine ndimafuna ningonena kuti dziko la Malawi tili ndi mbiri yonena kuti nthawi imene ku South Africa kunali apartheid, amalamuliranso nthawi imene anali a Malawi Congress Party omwewa, ifeyo tinkakhala mbali ya azungu ndipo tinkapanga support apartheid. Lero Malawi Congress Party yabwereranso pampando tikupangano support genocide. Zomwe zikusonyeza kunena kuti munomo mu SADC tilikayeni mbiri yoti ifeyo tinkapanga support apartheid, anzathu achikuda akuphedwa ndi azungu, akuzunzika ndi azungu, ife tinkapanga support azungu aja kuti palibe vuto. Leronso lero tikupanganso support kuti anthu ena akaziphedwa. Tikapezeka kunena kuti no chidomeno sitina uthetse generation ya ifeyi, tsiku lina wina wake adzatithira phuzo kapena kuti panga chipongwe chifukwa choti no akubwezera koma ife osadziwa kuti zikuchokera kuti. Ningopereka chisanzo, atapezeka kuti ife tupanga support genocide kwina kwake, iwopo ukwiya nkuti nafe tikangozungulira ndi kena kake kumeneko mwina kapena mwina maketi kapangeso chipongwe anthu ena akamve mmene zimawawira, tingamve bwanji kuti okufayo kukhala mwana wanu, okufayo kukhala m'bale wanu, kapena mwina nzanu amene. So pali zinthu zina zimene ifeyo timafunikira kuti lero lino ndithu tiimenji kunati ayiboma pepani, sitikulimbana ndi inuyo ngati anthu, koma tikulimbana ndi ziganizo. Tasinthani ziganizo izi ndi cholinga chokamba kuti kutsogoloko tisizangane kumbuyo nkumati kuti anthu ufete dapanganji. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Nkhani ya nyanja a Joyce Banda anathana nayo. Ino a president yakwera musatibwezeretse mbuyo. Zikomo kwambiri. Inenso zoyankhula zambiri ndilibe, azinzangawa atsekera bwino, asindika bwino, ndiye paja pali zina makhala ngati simunamve, izi musapange pretend kuti simunamve, mwamva. Zikomo kwambiri. Pomaliza penipeni tipemphe ozipereka atseke zonse ndi pemphero monga mmene tinayambira mucha. Zikomo kwambiri. Amen.